Chapter ma pirang'wen gabich. Onyo Joseph idokinyal puedere iwang' ji mochongo chegnigo. Nyogo oyuako. Timikis nyacho kadhi wuokan. Nyo ongo i nyach mochongo kenyogigo. Isama Joseph otimere ong'ere bong jomin pere. Nyogo ohuko gi gok. Nyo jo-Egypt kod ot pafero jowinjo. Nyo Joseph owacho bong jomin pere. Abedo Joseph. Ba paran fod kuo. Nyo jomin pere jokinyal duokogo. Ropirid jonigi luoro ipuang' pere. Nyo Joseph owacho bong jomin pere. Bini chegni bong an akwayo win. Nyo jobino chegni. Nyogo owacho abedo Joseph min mowin. Mawitana iye i Egypt. Pama onyo wo iwin limo kei. Kosa kada limo nge iwin won. Ni witana an kome. Ropiri were amodhiro an iwang' win ni achepe kuo. Ropir oro me ariyo ama henk tie ilowo. Nyo fod nitie oro abich mala bino sanongo iwe kada theg kosa kada sag. Nyo were odhiro an iwang' win ni achepiri win rib i paj kod botho kuomo win gi botho malong'. Ameno pama kiwin amodhiro an kome to were. Bende go amotimo an abedi ba bong fero kod bedo jat pa ot pereje kod bedo jarwi i ich lowo jema Egypt. Kwa kiwin nyowi kadhi malo bong ba paran nyowi wach bong go nyama paka wot pere ni Joseph wacho. Were amotimo an abedi jat pa Egypt je. Bine piny bong an idong nyo ila bedo ilo matie Goshen. Bende ila bedo chegni bong an in kod nyithindo perin kod nyithindo pa nyithindo perin kod kench perin kod kwech perin kod kis gimoro je ma inigine. Bende ala risho in sano itie kenyo i Goshen. Ropir fodi nitie ora abich manigi henk we in kod jot perin kod kis gimoro je ma inigine obini bong i vet. Nyoneni wang' mawin nyaka oneno kod wang' pa omin paran Benjamin ni dhoke paran amaluwo bong win. Nyowekidho wachore ba paran kuom luol paran jem e Egypt kod kuom kis gimoro je ma witieko neno. Bende wiripo kwako nyowekel piny ba paran kome. Nyogo opodho kuom ng'ut pa omin pere Benjamin. Nyo ohuko bende Benjamin ohuko kuom ng'ut pere. Imedgo ogedho jomin pere je bende ohuko kuom jo. Nyosano gotieko jomin pere je jolowo gigo. Nyo owinj mem kenyo. Yot pa fero sano iwacho. Jomin pa Joseph jo amobino. Nyo gino oyuro fero maber kod jotich pere. Nyo fero wacho bong Joseph. Wacho bong jomin perin. Time win game. Poki ogwang'e mo win nyowi kadhi. Kadhi win bong i low makanan. Nyowi joli ba mo win kod jot mo win. Nyowi bin bong an. Nyola miyo win kama ber i low ma Egypt. Bende wila chamo gimopong i low. Pamo titri win. Time win game. Teri win agwok i low ma Egypt ro nyithindo mo win kod robuong mo win. Nyowi keli ba mo win. Bende wibini. Bende win ng'ayo gik piny mo win ropir. Kama beri lowo jema Egypt amo bedo mo win. Nyo nyithindo ma Israel jotimo ameno. Nyo Joseph omiyo joag sano lu tet pa Fero. Bende omiyo jo mir padhoyo. Go omiyo bong kis nyach loko pa naren. To bong Benjamin go omiyo didich ma Silvana 300 kod loko ma naren 5. Nyo bong ba pere go odhiro sano lu kit me. Ogwas apar mopuk gi gik piny ma Egypt. Kod ogwase apar manyako. Mopuk gi duma kod mogat kod ringo. Riba pere i dhoyo. Ameno go odhiro woko jomin pere nyo jokadho. Nyogo owacho bong jo. Nenini wikipodhi woko i dhoyo. Nyo jokadho malo wok i Egypt. Nyo jobino iye i lowo makanan bong Jacob ba pajo. Nyo jowacho bongo sano jowacho. Joseph fod kuom bende go amobedo jagwich kuom lowo jema Egypt. Nyo chuny pa Jacob ogitho. Ropir go koyiyo jo. Nyo jowachore go wach je pa Joseph. Ma idogo owacho bong jo.
Nyo sano go otieko neno agma Joseph id odhiro oting'e go. Juopa Jacob bapa jo oduwo. Nyo Israel owacho. Gime romo, Joseph fod paran fod kuo. Ala kadho, aneni go sano fod akitho.